Wari Sapuna tabinabagidmk taramna ookchari loinana lobirasi CHANBI LEITANTHEM gi HOSTEL DUGI THOUDOK Wari asigi taret suba aroiba tangka nongalamdai tumnakiba oibana Purnima hoidu mikap thoglaklamte Warden madi ahing tumdena hawattabadi yadabanina fana warabasu hawgutlaga magi nongmagi tawpham thokpa sintha pangkre mayam breakfast loinaraduna study room da lairik panarami Warden su study room da changlaklami suitina ma'am Purnima hoigi room gi mi amta ude kaidobaga yauge ngarang thokiba thodok singdudi hairuba yadabanina wadu thaidoklaga hairaklami asado ngarang laihau kana hawe haibani adugi aina thoglakano hairabani tanjaduda Warden dugi phone du ring thinglaklami kanano khanna yengi kunjo oirambaduda phone du paikhatli kunjona niru kai hagi sir angang singtu parents sing lagnati ningthi jana chalhankroko lembi hoi soren pungani aduaida research to bu yarani haye ai laktri fawa niru no war suwana khara chenbi batare fani sir ai adum tawjigi asi haraga phone adu thamkre Purnima do uirum tawraga nakyet yenglamlaga amuk tumthage tawbaga karikumba ama ukibaduda mamitu khangsing singkre tabli yeng thoraklami kachin waiduda nupi ama masam mana isang sangna mamaiduda khumtana su yengphum khangdraba nupi ama leirambaduda Purnima madi lawai luton satkraduna kan hekta lawraklami Purnima na kan laurak pududadi susitra su mikap khangthok thoglaklaga pakatna hangai Purnima kaidorgi ngatana hek lauri dubo Purnima masadu adumak pakatna kina lat tawna hari asika singi wal manakta nupi ama laikre Purnima na hariba mafamduda susitra su yenglaklami adubo mafamdudadi kanamata leiramdre susitra na nangna hariba mafamsidadi kana sulaitana Nangi wakalo iramniye ahi image simak nani uhoribase yarese makada brush tawruse asadi ngayak pothajarasanu hawdokpirarusi asi hairaga susitraga Purnima gadu makada kungkre room aduda asam mathanta tumhore ani du yawraduna changlaklami leiriba washroom duda mi ama leibagum ising thadokpagi makhol ama tarklami adubo ayuk oibana ani du kanisu khanjilude mi changbo oiramgani khana ani du brush tawba hokre ising thadokpagi makhol tarambadu chap lepkre makhol amatta takidre phana kuina leiraba fawba karimta hairaktabaduda brush tawramba ani du kanano khana yengnarami kari sukhalamdaba ani du masa singdu akiba phawraklami susitra du mai mit taba loiraga toilet changgena mamai phat leithorakpani adubo musuk muba mi ama leppaga leirambaduda khangprek khangna maning khangan hanbada khongpham chahodraduna makhong adu leithekhi khanghodana susitra na tarukliba mawngduda Purnima du pakhatna sensilaklami Purnima na kamai torino phajana to yadro susitra makhong aduda paisilaga khongse leithekra male lause ai khut chambigese nang sudda sadiba handak toribo mayamse khanda khanjalurbadi isase tubu chungi Purnima na susitra bu sambiraga room tamna laklami room yauramdai adwaida Warden niru du thengnarami niru na susitra kaidorge na khongdubo susitra na ma'am brush tobu loiraga hogolakpada khongpham chahodraduna khongse leithekre Warden na adudi samdridi yararoini torisidi asida khara chalaga khong samba halama leibane adu kauraga samalasi nang ngayak room da potharuro hoi ma'am asi haraga ani du room da changlaklami Purnima na susitra bu phamung aduda ningthina potha halamlaga asagi phamung lomda yenglakpani adubo asamadi phamung du da leiramdre asa leiramdabaduda Purnima du ingak ngakna akoibudu yengi adubo leiba udi Purnima na susitra da pakatna hairaklami bye asa leiramdre kaida chirkrajano Purnima gi wahi aduda susitra pakatna yenglakami
Asa leittabadudha anidudi pakhatpana yadre. Purnimana rumduda koithi thirami. Adubo phangba kauba leite. Tanjaduda wardenduna ahal ama purga changlaklami. Wardena Susitra nangi nakhongdo ahal asida yenganse. Asi hairaga yenghalami. Ahal aduna Susitra gi makhong adu pairaga. Nangi sidi singli thupanidana kashu tawroida. Ima tawbige ko asi hairaga ahal aduna Susitra gi makhong adu sembirami. Purnimana kanagumba ama thibugum mamittuna koyeng yengbaduda wardendu chingnarap tawni yengi. Adubo ahal adu leibana hangba nungaitraduna warasuwana ahal chatkiba ngairagi khankre. Ahal aduna semabani kashu tawroida. Ado nakhongsi thangaga chalukinuko. Susitrana hoine. Susitrana ahal adugi dakhina tawraba matung ahal adu mafam adudagi chatkre. Ahal aduna hek chatkibaga warden aduna Purnima da onsilaklaga hairaklami. Purnima kaidore kanano nang thiridubo. Purnima na hai. Ma'am Susitra ibani na room changlakpada asado phamungsi tummaga lehobani. Adubu leiramdre. Ngasaidagi thibani. Phangdre. Kadaidano mana chalamdoisibo. Wahaido tabada warden masu pakhatpana yadre. Purnima ga warden gana tawraga asabo room mapanda koithi thiba horakle. Susitra di makhong yadabana phamungduda phamlaga adumak leire. Tanjaduda Susitra na famliba phamung makhaduda mi amana sor chawna honbaki makhol ama taraklami. Makholduda tuminna phamlamba Susitra masa adu swailawi. Karino khanna ki sukina phamung makhaduda tapna yengtharaklami. Phamung makhadu yenglubu matamdadi asadu khuru konsilaga mamit nama ilaulauna masadu thok nomaga leirambaduda Susitra madi khangkre. Asana aduk masa ngamdana tummaga lehoraga asumna karamna leiramlibuno khanbada Susitra madi wakhal thoktre. Susitra masagi akibadu fatharaga tablapna hairaklami. Asa nang aduda kaidorino thulo. Susitra na hairiba wadu taramde. Madugi mahut nokmi toksilai. Matangduda warden ga Purnima gadu room aduda changlai. Wardena Susitra asa changlakpro mapanda di amta lehodre. Susitra na kangkhada makutna thilaga makhasida leikibani. Aina thulo haibisu yadi. Warden ga Purnima gadu phamung makhada yengtharaklami. Adubo asa madi leiramdre. Purnima na Susitra sidadi asa leisuleitana. Wahi aduda Susitra madi ingak ngakre. Haujikta lehobadu leite hairakpaduda masu yenglaklami. Tasena asa madi mafam aduda leiramdre. Matangduda mapandagi warden bu kauraklami. Warden du thoglak kaidore suiti na ma'am parents sing lakna hore adugi kaubulak sabani phare chalamo ma'am su lakna batawrage ko hoi ma'am asi hairaga suiti du makhada kumkre. Warden du room da amuk changlak hari tapna tawraga thiramo asado ai makhada kumdaba yadre parents sing lakna hari asi hairam laga chatkre. Warden su Susitra ga Purnima gadu matha sabana su yadre. Purnima du makhut anina makhwang metlaga room adugi mathak waidu sum koina leidaga yenglaklami. Sum yenglakbu matamda room adugi walda attach tobu upudugi mathakta asana tasilaga phamlaga leirambaduda khangna ima haina kanna lauraklami. Purnima na laurakpaduda Susitra masu khangladun hari. Kaidore adu kanna lauribade. Purnima du kina upu adugi mathakta makhut thili. Purnima na thiliba adomda yengba matamda asana leiramliba fiwamdu ubada swai laukraduna masadu karino batokre. Phattaba thawaidu asa mangonda changkiba oibana asa swai mangba ngamlibani. Haina asadu upudugi mathaktagi yengtharaga akiba saktamda nokmi tawraga kumtharaklami. Matawduda anidudi kibana Purnima na Susitra bu sambiraga room adugi mapanda thoklaklami. Suitiga monaga do Purnima hoigi room da karaklami.
ani tuna tasilaga ki na leramba mataududa pakat na sangsilaga hangai Purnima Susitra kaido yaurage napani bu kaido rage ba ani tuna ki kibana wa fawa ngangwe ngamda ki na rum aduda makut thilami ani du ki mong duda kaido rabono khanna suiti ga mona duga rum duda changlami adubo kari su tawram dabaduda suiti na hari rum sidi ka su tawti kaido na bani na ki dubo Purnima na phamungda satumbro suiti na asa phamung sida lengdana dum tum sidi asa kaido rage rum mapanda ki na leiramba ani dusu tapna changlami asana tumlaga leirambatuda ani dudi ingak ngakre suitina kaido bu yawgina bani bo jingna khrani khalladuna Purnima na hai singna khumlaklami kashu tawtida ibani no wakhal hena khanmanara mitta phattaba sum uba adugini o aidi kaido robno khallure ado akhoi di chatore noidi lobula khiroidro suchitrana akhoi rungidi kanamata lobula o haikidre numit nini khak oibana adum haidraba sida leira sena adum hainaraba monana o phare dudi nusu nungaina leiro amu halakga pulasiko khoi nusu phajana chalo ko suiti hoi su chatkre mayam du loina chana khraduna warden du mathak ta karklami wardena room du changlakga wa ngangena ya ka thokpaga asana phamung du da tumlaga leiram baduda ingak ngak na yengi aduga hare asada kaida leiramino Purnima na ngasai thokiba wari pumba loina leirami wardena sumaini sum leirabadi afabo oiraroi ai horen sar halakpaga numidang oirbasu amaibi ama kaururaga yengandrabadi yararoi parese sina si oikre asado tapna hawdokpiro chenya ka to semalo aduga chak chana na batokse khoi mem matam mana sum hokibana nungthelge pung ani tarakpa aduaida kunjoga tawraga lembi hoisu halakle kunjona sasa room da phasana potharo roko jenitana hoi sir makoi mari tusu room tamna karaklami Purnima na noi mari sulaba phareda akhoi amkhak leibase umai ta lerami bani sanana hostel gi room singsi mi amatu urakte kai kai chana khrage loina yumda hanakre sarna numinini suti thabado asidagini sanana o aidi kawreda asumna makhoi taretu wari sanarami warden du kunjogi manakta laklami warden sir hospital da leibagi wabudi waramgani ado karigumba matatana si tawbani sir niru kari tan saibano chango kunjoga niruga du leiriba sofa du da changlaklega phamlami tanjadu da premga mamanaba aniga mathaktagi kumtharakliba du kunjona uraduna kausilaklami premna kay hagi pabong kunjona bungo sida pamo wa khara tanadaba yatre premga mamanaba aniga leiriba sofa aduda phamtharaklami warden aduna ngarangdagi ngasi phabo thogliba thongdok pomba tamlari kunjo wari do munna taraba matungda hairi niru aisu khalibani adubo anabase mathang yaurukpasida ai ngamdre sir yaragadi ngasi numidang sida kauraga amta yengansi natrabadi afaba oirarui sir wafamdu tabada premadi masadu humang kanglakami mana tawkiba pumba khangladi khanbada 2012 ki October 7 Bembemna hostel sida ahanba chunglakpa numini Bembemna leiriba room mayamduda magi room karambano khanna thiringi tanjani maningdagi premna isan nangi room thiramiro khonjel du bembem onthoklagi yengi aduga hoidada room 7 na chango harakpa leifom khangdre dadana khangadi amta takpiyo prem madi bembem gi phajabada pungau ngaukre hanglibadu khumda tarang amada laikre bembemna prem gi mamai mapada makhutna hairaga kaurakami tabru dada prem ikhang khangna ha tai prem na tawraga bembem gi room takpiramlaga magi kada changlaklaga phamung tu hiptharaga wakhal khalai bembem si aigi oidaba yadre haibagi wakhal da adumak laikre prem madi nongma ki prem na bembem bo senaba leplamde nongmadi ikhang khangaudana bembem du masa ngamdre room aduda mathanta leirami
अतैदी स्टडी रूम दा लाइक पानरी प्रेम दु तंजा चारे खन्ना बेम की रूम अदुदा चंगलई अदुगा थोंग अदु लोक तौसिनख्रे तुमलग लेरंब बेम दु मी चंगलकपदुदा तपना येंगलकलमी प्रेम ओइरंबदुदा फुक हौगतलगा करी लेरगे ददा अफम सिद लाइदे बेमना हंगलिबदुदी खुमदखै तपना बेम तमना चंगसिलकलमी प्रेम की मौंगदुदा बेम दी हैनद्रदुना मपान चेंथोखिगे तौई अदुबो प्रेम न फारगा फमुंग चिंगसिले बेमना कन्न लाउगे तौबदा प्रेम न बेम की ngaksamduda बखुत अनीदुना कन्न लैथलमी प्रेम अपामबगी मयाइना अफफत करिनो खंखिद्रे बेम दु ngaktang मखोंदु फिद्रिंग कौरम लगा सोर अदुमक होनखिद्रे बेम सोर होनखिद्रे खंबगा प्रेम मागी अनिंग पुंब पांगथोखरे मधुगी मतुंग फमुंग अदुदा मपोप कायदा बेम दु हिफलम लगा थोगलकले मतम अदुदा लैमना पुमनमक बैशान मेलगा मना मनिना हेनखिदबनी मागी हॉस्टेल अमदी मागी इज्जत सोकनी खनबना प्रेमना कशु तौरमोइद पाबुं वखल न ओइरमनेबा येंद्रसु याबदुबु कुंजोना हाय मधु यारोय ने बुंगो नमाना सोक्तना हौजु फाव लेरिबसे खंग नत्रा नंगोंदसु थोकिबा थौदोक तो कावरबा फरे निरो ngasiगी नुमिता येंगदबा यादबनी आई ngaiहक लेरगा माइबी तो कौरुरगे होय सर अदुदी आई अमुक थोखरगे सनाना हॉस्पिटल लेरुबगी सासे हॉस्पिटल मनम नम लेरे आई अमता इरुजरुखिगे लेम्बे जेनिता नबानी दिलुरोइद्रो लेम्बीना ngaiहक लेरगा लुरगे नंग हाना लुरुरो फरे अदुदी लुरुरगे को असी हारगा सनादो वाशरूम दा इसई ngangngangduna changlakmi सनाना इरुजबा तंखाई चलकपदा थोंग मपानदगी खोंजेल अमना सना हाइन कौरक्लमी इरुजनम सनादु खोंजेल दुदा चप लेपलग तारमी अमुकसु कौरक्लमी सना हाइना सना अहान बददी करी सुखलमदे मसाई लेम्बी होइसु इरुजनी हाइकिबदुदा मोइना सानबो ओइरमनी हाइना अमुक इरुजबा हौख्रे अमुकसु नाकंद लेरिबो वाशरूम दु थोंग हांगतोकलगा मी अमना इरुजबगी मखोल तारक्लमी मखोल अदुदा लेम्बी होय ओइरबोय निंगलदुना कौरक्लमी लेम्बी सुकुम खुमलक्तबदुदा करिनो खन्ना मसादु इचिंग चिंगनरदुना इरुजबदु खरा थुना लुसिलगा थोकलक्लमी सनाना ngasai manung da leiringaida thong hangkhibagi mi ama irujaba takiba washroom madu thong ihang hangaga kana su leiramde matau adu da pakat khraduna room tamna lakami sana ipa pakana changlakpatuda jenita na hanglai kaidori sana nangni irujaba jarkhraga pakana laisina sana na aini irujaringaida mi ama na thong hangaga irujaba makhol tabani aduga aina loiraga tholkum matamdadi thong ihang hangaga kana suliramdi sanagi waduda mayamdo ingak ngakna yengnari mayam pakatnari badu phananaba lembin hari wakhalna ni khandu se sum khanjilaga hena phataba ngakto oirkani hainari ngai tanjada makhoina nahan muk changkiba mafamdudagi nupi amana ningamdana kapagi khonjel ama taraklami numidam wairam go osilakpaga tarakliba khonjel duga makhoidi mihunama isu sudre makhoi taretu mapan thoglaklaga yenglakami mafamduda kapagi khonjel tarba rum manungda mi ama leibagum thongdu kanna nomaga hango haibagi mongda thongdu nomli akhoina leiriba rum adu mathaktaga oire kibana warden leiriba mafamda makhoi taretu lakami wardena kaidorge noi pulba hongnarga laisina sanana wari pumba tamle aduga hari mem ekhoi sida sum leirake asum hokibana numidangi matam oirare kunjona laitin gi thabak thoramda hairaba amaibi ama purga lakle amaibi aduna mafam dubu khong hek thangjilakpaga mafam du da horiba uwa singtu nong pubagum kan silaklami amaibi duna su mafam du da thokiba thodok pumba mamit to uraklami kunjona ima manung di chamase amaibi aduna machinda laison khara solaga yengaba matung da hari asom awang thangbada leiriba mafamse asom de chase kunjona lamjinglaga mafam du tamna lakle lembi makhoi taret niru prem amadi mamanaba ani du yauna pulap lakle
mafamduda laigi potchei singdu thamlaga amaibi aduna machinda magi haijabi laison tinson sonba horaklami amaibi aduna sonba horakpa matamda mafamduda uwa singdu tikadabadona nungsit kanna silaklami nakandagi sauna ngangangaga wa nganglami aibu mafam sidagi chatlu hairabadi aigi thawai lokhibi nupasi ikutisino natrabadi ai mafam sidagi sungchat chatloi asi hairaga khakna noknaga mafamduda koi pai pairi wafamdu tabada mayamdu kanano haibagi mawongda yengnari amaibi aduna nupi sigi thawai gi maramda pumnamak mayamduda liraklami nupi duna lairam lenda kaba ngamdribasi mabo mihat thina hatpi kibadunani laman khumningbagi mayaina ngasi phawba mafam sida leiribani wafam singdu tabada gonjodo mai hauna sauna machana pada yenglami magi nupi busu sauningle adubo machana phana fatrabasu amaibi aduda haijarklami ima isasibu fataba thawai sigi ufamdagi amukta kanbiyo amaibina karisu wagano imana phanaba toge asi hairamnaga lai khurumlaklami he thawai mafam sinangi laifam nate nangdi lairam lenda laikadabani nahan phamda hallo hoy thawai tu sauna aina haiba yadrabanira thawai loba taredana asi hairaga u ama fuklaga sauna mayam leiribaduda langsilaklami madudagi thawai aduna fattaba thawai kaya ama thadoknaga amaibi adubo otpa horaklami amaibi adusu hande magi ngamjabida thawai adubo mafamda hankinanaba hotnaraklami fana hotnarabasu thawai adubo chatlanba ngamtre fatraba thawai mayamdu mafamduda koipai pairaga khakna nokni mafamdusu nong churumdagi matawgum pungmam mamsinkre kanna akhak arau torklami karamna thawai sibu mafam sidagi chalhangani haibagi pambai amaibi adu mamit usilaga dhyan torga yenglami ngaihak yenglaba matungda amaibi aduna hairi nupa macha noi ahum changlaga nupi sin leiramliba ka sidagi mana sizinaramba pochai singdu mafam sida puthorao nupa ahumdu kidi kirami adubo upai ama tawduna changkhre nupa ahumdu pochai singdu loina puthokpa loiraduna amaibi dugi mamangda thamle amaibi aduna pochai singsi mai taw kunjona pochai singdubu mai thare handak mukti amaibi dugi aruiba hijaba mahida khurumlakle pataba thawai adubu mainungduda laison tinson tawraga khurumlaga chatkinaba khurumle thawai duna sauna kanna laurami patraba thawai duna lawbada mafamdu nikpagum tawi handak mukti upai leitre thawai du mafamdudagi mangkhre ngaihak leiraga amai bina hausikti karisu tawraroi thawai du mafam sidagi chatkhre amuk hana phattaba thoglaklaroi asumna amai bi adusu chatkhre laitin kurum thokrabanina karisu thokta ingna chikna hostel du leirakle matang asida wari asi loijare wari asibu thawai yauna tabiriba khudingmakna soikiba lankiba yaurabasu ngakpinabagidmakta ayibigi maikaidagi thamlakle loinena matung tarakpadasu mayamgi seba tawba ngamba oijagi pumnamakpo ngamkhai leitana thagatchari